YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъасеб нилъер рузманалъул вагӀза буго «Рогьалил как роолил унтараб суал» абураб цӀаралда гъоркь. ХӀакъикъаталдаги балагьараб мехалъ, пикру гьабураб заманалъ, гьаб рогьалил как жамагӀаталда баялъул бицине иргаго щвезехъин гьечӀо. Бакъ баккилалде гӀужда рокъоб бананиги гӀела чиясе абураб пикру бижулеб буго балагьараб мехалъ. ГьедигӀанги цӀакъ гӀемерисеб халкъалъул хӀукму борцунеха гӀемериселда, гӀемерисев чияс как балеб буго бакъ баккун хадуса, гӀуж араб заманалъ. Муслимица бицараб хӀадисалда бачӀун буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив Хайбаралъул гъазаваталдасан тӀадвуссун вачӀунеб заманалъ, гъол къаси мехалъ рукӀуна рилълъунел, къад багӀариги букӀиналъ, пуланаб бакӀалде щведал, цӀакъго цӀакъ макьуги бергьидал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀухь базе чӀезе, кьижизе чӀезе хӀукму гьабуна. Ва Билал асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, будун, цин макьуда тӀадагьав чи, гъосда абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اكلأ لنا الليلة يا بلال». Ва Билал, дуца нижее къаси сордо борчӀе, дуца ворчӀухъанлъи гьабе къаси, радал как рогьалил гӀужда базе букӀине, нижги кьижун ккечӀого рукӀине абун. Билал асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив вукӀана сордо ккун как ралев, кьижун ккечӀого вукӀине. Гьанже рогьалил как ахӀизе цо дагьабго заман хутӀараб заманалъ, Билал, радияллагьу гӀангьу, жиндир тӀад рекӀунеб варани гӀодоб бегун букӀараб гъолде мугъги чӀван, бегун гӀаги гуреб, мугъги чӀван, доб рогьел баккулеб рахъалде, бакъ баккулеб рахъалдеги вуссун, жинда доб рогьел бакки лъазе букӀине, халтизе букӀине, гӀодов чӀарав Билал, радияллагьу гӀангьу, кьижун ккана. Я авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я асхӀабзаби цохӀонигиял, кутакалда свакан ругел чагӀиха, радал тӀаде рахъинчӀо, бакъги баккун, бакъул чӀораз бакъул бухӀиялъ хӀал гьабураб мехалъ гурого. ТӀоцеве вахъарав чи вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кутакалда хӀинкъизеги хӀинкъун, ракӀги хӀинкъун, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ай Билал, ле Билал», – абун ахӀана гъос. Гъосда цо гӀайиб чӀвай гӀадин, дуца щиб гьабураб? Нилъер как ун бугури гӀуждаса абун. Гьеб мехалъ Билал асхӀабас абулеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я Бичасул Расул, дун кьижизавунаха мунго кьижизабураб жоялъ, дидаса макьу бергьана, дудаго макьу бергьараб кинниги», – абун. Хадув аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна асхӀабзабазда: «Воре, щинас нужер тӀад рекӀараб варани батаниги, чу батаниги, цӀолохъ жоги ккве, рилълъа гьаб бакӀалдаса нахъе». Абулеб буго аварагас: «فإن هذا منزل حضرنا فيه الشيطان». Гьаб бакӀалда нилъгун цадахъ шайтӀан гӀахьаллъана, элъ нилъ кьижунги ккана, элъ нилъер какги гӀуждаса борчӀана абун. Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дагьал церегӀанги ун, какиги чурун, цин аварагас бана рогьалил какда цебесеб суннат, гӀуж араб бугонаниги, цинги хадуб къаматги гьабун, нахъеги абулеб буго, гӀуж араб бугонаниги къаматги гьабун, Билал асхӀабас аз бецӀун какги бана рогьалил. Гьаб рехсараб хӀадисалъулъ нилъее чанго дарс буго. ТӀоцебесеб иргаялда, гьеб дарс ккола бищун кӀвар цӀикӀкӀараб, жакъа нилъер мурадлъунги бугеб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, какде вахъине сабабал хӀалтӀизаруна. Билал асхӀаб тана ворчӀухъанлъун. КигӀан гъоги свакан вукӀананиги, цинги вахъани вахъина, вахъичӀони вахъинаро абун течӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Билал асхӀаб тана ворчӀухъанлъун. Хадув ворчӀухъанлъун тарав Билал асхӀабасул гьимматалъул, кӀваралъул хал гьабе, гъов макьу тӀадагьав чи вукӀананиги, сордо ккун как ралев вукӀана гъов. кьижун ккела хӀинкъун. Цинги рогьел баккизе заман гӀагарлъараб мехалъ, гьанже жив кьижун кколаро абун гӀодов чӀарав чи гъоб бакӀалда кьижун ккана. ГӀодов чӀарав чиха, вегарав гурев. Ай, Билал асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вегичӀо, кьижун ккезе хӀинкъун. Гьединго гьаб бакӀалда руго цоги-цоги дарсалги, гьел нилъеца бицинаро ва дие жакъа бицине бокьун буго нилъеца рогьалил какде рахъине сабабал хӀалтӀизаризе ккеялъул, аварагас нилъее нухлъун лъураб киниги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва гьаб рехсараб хӀадисалъул шурухӀазда гӀалимзабаз хъвалеб буго, жиндир гӀумруялда жаниб аварагасухъа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀуждасан бочӀараб рогьалил как гьеб цо букӀанила. Гьебги, гьебго шурухӀазда хъвалеб буго гӀалимзабаз, ТӀадегӀанав Аллагьас авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьижун ккезавуна гьеб какдаса. Киналго сабабалги рекъезаруха, сваканги вукӀана, татухунги букӀана. Кьижун ккезавиялъул магӀна щиб, хӀикмат щиб? Рогьалил какдасан кьижун ккарав чиясда, жиндир гӀайиб гьечӀогоха, ракӀалде ккечӀого букӀине, жив гьанже гьалаклъана, жиндир как гӀуждаса ана, диналъул хӀубилъун как жиндасан гӀуждасан борчӀана абун ракӀалде ккечӀого букӀине, гьеб цо. КӀиабилебги, как гӀуждасан борчӀарав чиясда, гъо как гӀужда балев чияс гӀайиб чӀвачӀого букӀине, бадибчӀвай гьабичӀого букӀине мун гьадинав чийила абун. Цоги нилъеца пикру гьабе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумруялда жаниб цо нухалъ борчӀараб как бугила гьеб гӀуждаса. Жакъа нилъер анкьида жаниб цо нухалъ гӀужда балеб, хутӀараб гӀужда балареб абунани мекъса букӀинарин ккола, гӀемерисеб халкъалъул хӀисаб гьабунаниха. Гьанже кинал сабабал ругел рогьалил какде гӀужде вахъине? Сундулго бициналде тӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, рачӀа гьадинаб хӀадисалъул пикру гьабизе. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر». Мунафикъзабазе бищун бакӀаб, бищун захӀматаб как буго рогьалил какги боголил какги. Бокьун бугищ нилъер цоясе гӀаги жиндир цӀар рехсезе мунафикъзабазда гьоркьоб къиямасеб къоялъ? Гьаниб дуниялалдаги батӀалъи щибха? Дол асхӀабзабаз абулеб букӀаралъул, боголил, рогьалил какда пуланав чи жамагӀаталъул вихьичӀеб мехалъ, нижер гъов чиясехун мекъаб пикру баккулаан. Ай, нижеда кколаан гьав чиясулъ мунафикъасул гӀаламатал ругин абун. Цинги нилъее цохӀониги гьеб цӀарги бокьун гьечӀо. Нилъеца киназго дагӀба балеги буго бусурбанчиясул цӀаралде, дагӀба балего муъминчиясул цӀаралде. Гьедин бугелъул, диналъул вацал, рес бугебщинаб сабаб хӀалтӀизабизе ккола жив рогьалил какде вахъине вукӀине. Рогьалил какда, метер балеб рогьалил какде чияс хӀадурлъи гьабизе ккола жакъаго. ХӀадурлъи гьабизе ккола къасиго. Щиб гьелъул магӀна? Гурого, метер рогьалил как щвараб мехалъ, жив гӀужда вахуна абун чи вахунаро, гӀемерисев чи вахунаро. Жакъадго хӀадурлъи гьабизе ккола гъолъие. Кин гъолъие хӀадурлъи гьабилеб? ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «استعينوا بطعام السحر على صيام النهار وبالقيلولة على قيام الليل». Нужеца кумек, квербакъи тӀалаб гьабе къад кколеб кӀалалъе радакь рахун кванаялдалъун. Ва нужеца къаси тӀаде рахъине кумек тӀалаб гьабе къад кьижиялдалъун, къайлулат, къад кьижи. Жиго гьеб къайлулат абураб рагӀиялда сверухъ гӀалимзабазул батӀи-батӀиял рагӀаби руго. Цояз абулеб буго, гьеб буго къаде как щвелелде цебе кьижи цо дагьаб заманалъ, цояз абулеб буго, къаде какдаса хадуб кьижила абун, цояз абулеб буго, кьижизего кьижичӀонаниги, цин цо дагьаб рахӀат гьаби, гьеб жо бугила къайлулат. Гьелъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин къайлулат гьабиялъ нужее, нужеца кумек тӀалаб гьабе къаси рахъине. Чияс абизе бегьула, жиндир заман букӀунарин, жив цинги хъулухъалда вугин, ишалда вугин абун. ГӀалимзабаз хъвалеб буго гьеб макьиялъул цӀех-рех гьабурал, гьелда хадуб лъугьун тӀалаб гьабурал чагӀаз хъвалеб буго гьадинаб жо. Гьеб къайлулат кьижи яги хӀухь бай, рахӀат гьаби къад заманалъ. Гьеб жо чиясе гӀолила 20 минуталъ гьабураб. 20-ясан бахъараб 45 минуталде щвезегӀан гьоркьоб заманалъ гӀолила гьеб къайлулат, къаси вахъизе кканани. Цинги хадубги хъвалеб буго гьез, 45-асанги цӀикӀкӀине гьабугейила гьеб къад кьижи. Щайгурелъул гьелъ тӀаде цӀалила къаси макьу биччангутӀи. Гьеб цинги 20 минут чиясда батизе ккела рогьалил какде вахъине вукӀине. Ва гьединго гӀалимзабаз хъвалеб буго, дица абулеб гьечӀо гьаб исламалъул гӀалимзабаз. Дица абулеб буго, светский учёный гӀалимзабаз цӀех-рех гьабун хадуб хъвалеб буго. КигӀан къуватабниги, кофеялъул чашкаялъул бакӀалда яги чӀегӀераб чаялъул бакӀалда щиб жо батани жиндилъ кофеин бугеб, гьелъул бакӀалда гьелдасан цебе кколила черхалъе тирхал кӀочи, чӀаголъи щвезе гьеб 20 минут къад кьижараб заманалъ. Гьеб цо. КӀиабилеб. Жиндир рес букӀун тун хадуб, жиндир ихтияралда букӀун хадуб, къад заманалъ цӀакъго-цӀакъ черхалъе хӀал щолеб хӀалтӀи гьабунгутӀи. Гьелдаго цадахъ жеги гӀалимзабаз хъвалеб буго гьадинаб жо, гьеб черхалъе хӀал щолеб хӀалтӀи гьабиялъулги къварилъи гьечӀо, гьаб къайлулат щванани чиясе. Гьелъ вахъинавула чи тӀаде, кумек гьабула гъосе вахъизела абун. КӀиабилеб гьеб буго нилъер къайлулат. Лъабабилеб. Гьеб ккола цудунго кьижи, хехго кьижи. ХӀадисалда бачӀун буго: «كان يكره النوم قبل العشاء ويكره الحديث بعدها». Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рихараб букӀанила, цӀакъ бокьулароанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, боголил как балелде кьижи, боголил какдаса хадуб хабаралда чӀей. Жакъа нилъер гӀемерисезул, хасго молодёжалъул, гӀаксалда бугоха гьеб. Дица цебеккун бицун букӀана, дица гӀажаиблъи гьабула, валлагьи, гӀажаиблъи гьабула, цо-цоязул личко батаниги, группаялде батананиги, 12 тӀубалеб замана сообщение бачӀун батиндал. Цо-цояз 12 тӀубан хадубги бачӀун батула. Гъодин кьижизе кватӀараб мехалъ, рахъинеги кватӀула, диналъул вацал, рахъинеги кватӀула гӀолохъаби. Цинги гьелда тӀадеги Франциялъул учёный вуго, гӀалимчи, гьес хъвалеб буго гьадинаб жо: «النوم المبكر والاستيقاظ المبكر يجعل الإنسان صحيحا وحكيما». Хехго кьижизе иналъги, хехго тӀаде вахиналъги инсан гьавула сахавлъун, чорхо сахлъи бугевлъун ва жиндилъ хӀикмат, гӀакълу, цӀодорлъи, пикру лебаллъун гьавула инсан. Гьеб хӀасилалде вачӀун вуго гьев, гьелъуда хадуб лъугьун цӀех-рех гьабун хадусала. Гьединго хъвалеб буго гьес: 12 тӀубазегӀан, сордо бащалъизегӀан цебе кьижараб цо сагӀат чӀола сордо бащалъун хадусала кьижараб лъабго сагӀаталъул бакӀалда абун. Хадусеб сабаб. Гьеб ккола къаси кӀванагӀан дагь кванай. Дицани абила, кваначӀого чӀванани дагьабги лъикӀ буго. Бокьарав чиясда лъала кванараб мехалъ, хасго цӀикӀкӀун кванараб мехалъ, чехь цӀезегӀан кванараб заманалъ, черхги бакӀлъула, черхги макьихъула, тӀаде вахъинеги захӀмалъула. Ва гьединго дица дидаго хӀалбихьун абулеб жо буго ва цоги-цогидал диналъул вацазги хӀалбихьараб жоги абулеб буго гьаб хадусеб. Гьаб жо буго щинав чи жинди-жиндир сахлъи бихьун гьабе гьаб жо гьабулеб майлан имамас абуна абун гьабичӀого. Гьеб ккола кьижилалде цебе цо гӀемер къуватаб гьабичӀого, чӀегӀераб чай яги кофе гьекъей. Нахъеги абулеб буго, чиясул сахлъи батӀи-батӀияб букӀуна. Цоясе гьитӀинабги доза гӀола гьаб чӀегӀераб чаялъул, кофеялъул къаси сордоккун кьижичӀого вукӀине. Цо-цо чи вукӀуна цӀакъ кутакалда макьиялда вакӀав, макьуда вакӀав, вахъизе захӀмалъулев. Гьединал чагӀаз гӀемер къуватаб гьабичӀого кофе гьекъанани къаси, чёрный чай гьекъанани къаси, маркӀачӀуда боголида гьоркьоб заманалъ, гьелъ кутакалда кумек гьабула радал тӀаде вахъине. Ва гьединго гьелъулго гӀаксалда, кинабгӀаги нилъер къаркъала расслабить гьабулеб жо, щиб жо батананиги гьебги нахъе исключить гьабиха, къаси кванай яги гьекъеялдаса. Гьеб хӀалбихьун лъалеб жо буго. Хадусеб сабаб гьеб ккола какие чуриялда кьижи. Гьаб дица жакъа абураб жоялъ нужеца хӀал бихьиялъул. ХӀалги бихьун хадуб, хӀасил кьечӀунани нужеца абе, дида аскӀоре, дида алъул хӀасил кьечӀин абун. ГьедигӀанги дица ракӀчӀун абулев, нужеда гьаб дица рехсаралги рехсезе ругелги сабабал хӀалтӀизарун нуж какде рахуна рогьалил. Хадусеб сабаб ккола гьеб жив кьижизе ун какие чуриялда. Какие чуриялъул дугӀабиги гьарун, азкаралги гьарун аварагасдасан рачӀарал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб дугӀа, азкарал лъалел ратичӀунани, Кинасдаго лъала Къулгьуги, Къул гьуваллагьу ахӀад, кӀиябго Къул агӀузабиги. Гьелъ гьабабго суратги цӀалун, хатимбиги пун, цинги жиндир бетӀералда, гьурмада, гьес букӀун тун тӀубараб черхалда бахе лъабго нухалъ. Гьедин гьабулеб букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ кумек гьабула радал тӀаде вахъине. Гьелъ кумек гьабула досда шайтӀан рикӀкӀад гьабизе. Ва хадусебги сабаб, гьеб ккола кутакалда къуватаб сабаб. Гьеб ккола кьижилалде цебе Аятул Курси, Аллагьу ла илагьа илла гьувал хӀайюл къайюм, гьеб цӀали, гьеб аят цӀали. Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Анна ман къарааха гӀиндан навми, ла язалу гӀалайгьи миналлагьи хӀафизун, ва ла якърубугьу шайтӀанун хӀатта юсбихӀа». Жив кьижизе вегизе унелъул, Аятул Курсиги цӀалун кьижарав чи, гьесда аскӀоса нахъе унаро гьев цӀунулев чи, ай малаикзаби. Къасисел тӀибитӀулел жинал рукӀа, шайтӀаби рукӀа, бокьараб хӀутӀ-хъумур букӀа. Гьесда аскӀор рукӀуна гьев цӀунулев чи, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва гьесда аскӀобе шайтӀанги гӀагарде къаларо рогьел баккизегӀан абун. Ва гьединго цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла тукърау фи байтин илла ва хараджа аш-шайтӀану мингьу». ЦохӀониги рокъоб цӀалиларо гьеб Аятул Курси, гьенисан шайтӀан къватӀибе тӀурун гурого. Диналъул вацас нахъеги абулеб буго гьедун: «Валлагьи, дида ракӀалда гьечӀо цогӀаги нухалъ дун Аятул Курсиги цӀалун кьижизе арав, цинги рогьел какде вахинчӀого хутӀараб. Валлагьи, ракӀалда гьечӀо. Амма цӀаличӀого, кӀочон тун батани, кин батани цӀаличӀого кьижизе араб мехалъ, чанги нухалъ кьижунги ккана». Щайгурелъул нилъеда аскӀоб шайтӀан букӀуна. Гьеб инкар гьабизе рес гьечӀеб жо буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги нилъ рорчӀулаха, нилъеца лъола будильник, чанги жо щола нилъ тӀаде рахъинилан абун, нилъеца гъоб кьабизе лъураб будильник щиб гьабулеб? Майилан къан тола. Нилъеда ракӀалде ккола, жеги заман буго, хадув вахъина абун, ва нилъги кьижун ккола. Гьелеха шайтӀаналъул гӀамал. ШайтӀаналъ нилъеда абулила, жеги сордо нахъе буго, жеги кьиже заман буго, дагьав хадув вахъани бегьула абун. Гьагъадинаб къагӀида шайтӀан нилъеда аскӀов гӀахьаллъула. Ва гьелъие далил, гьелъие хӀужжат доб аварагасулги асхӀабзабазул ккараб жоги буго. Хадуб гьединго сабабаздасан ккола. Дуе вахъине бокьун батанани, дуца гьал жал гьаричӀого мун вахъунаро какде. ХӀалкӀун тун хӀаракат бахъе. Мун кьижулеб, вегулеб бусен тамахаб гьабичӀого дагьаб къвакӀараб гьабизе. Нужеда гьелъул хӀасил бихьила. Дагьаб захӀмат букӀуна байбихьуда, ругьунлъуларо букӀуна черх, бокьуларо букӀуна, доб тамахаб бакӀалде цӀала черх. Амма гьелде ругьунлъун хадусала, цӀакъ бигьаго тӀаде вахъинавула мун къвакӀараб бакӀалда кьижанани. Хадусеб сабаб. Жакъа нилъее кьун руго Аллагьас нигӀматал батӀи-батӀиял. Гьел ккола будильникал. СагӀатал руго как ахӀулел. Телефонал руго дуе бокьараб мелодия, бокьани как ахӀи букӀа, Къуръан цӀали букӀа, бокьанани дуе тирха къочӀи бачинабулеб, бачӀинабулеб, цинги нашид букӀа, мавлид букӀа. Гьеб будильникалдеги лъун, гьелъ ворчӀизавулев ватичӀунани, телевизорал руго нилъер будильникал лъолел. Лъе доба громкостьги рекъезабун, вахъунеб хӀалалъ, доб рагьун бачӀараб телевизоралъ мун вахъинавичӀого толаро кинго. ГӀицӀго къваригӀун буго нилъерго рахъалъа гьиммат, кӀвар какде вахъине. Ва гьал будильникал лъиялда аскӀове дица цо гьадинаб насихӀат гьабила чиясе. Нилъеца гӀемерисеб мехалъ, гӀемерисев чияс будильник лъола кьабизе цо нухалъ. Кьабана гъоб будильник, рекӀеда букӀунги, рекӀеда гьечӀогоги чияс бегьун квергун къан тола гъоб. Всё, кьижун ккана чи. ТӀад чӀун шайтӀанги буго, мун вахъинавичӀого вукӀине. Гьедин гьабичӀого, гъоб будильник лъе щуго-анцӀго нухалъе гъоба кьабизе. Лъе щу-щу минуталъа кьабизе, лъе анцӀ-анцӀ минуталъа кьабизе будильник. Ва ахирисеб будильник лъе дуе къамат гьабизе заман хутӀараб мехалъ, хутӀун гьечӀо каки чуризе гурого заман. Гьелде гӀагар гьабун лъе заман кьабизе. Гьеб ахирисеб кьабараб мехалъ дуда уже ракӀалде ккола, дулъ дагьаб гӀаги цо диналъул кӀвар батананиха, дие уже кьижизе тӀокӀалъ рес гьечӀо, жий тӀаде вахъичӀунани, какдаса кватӀула, жий какде кватӀула абун, какде вахъуна гьеб мехалъ мун. Гьанже, диналъул вацал, гьал рехсарал сабабал хӀалтӀизеги гьарун хадуб, хӀалтӀизе гьарунани нуж тӀаде рахъуна. ХӀалтӀизеги гьарун хадуб рахъичӀонани, Аллагьас цеве щвараб мехалъ гӀузру бачинаха, я БетӀергьан, дица рес бугещин жо гьабун букӀана, кинниги кьижун кканаха дун абун. Амма гьаб бакӀалда буго цоги нилъеца пикру гьабизе ккараб гьадинаб жо, диналъул вацал, нуж лъикӀ гӀенекке. Нилъер цояв вуго, мисалалъе, къаси сардилъ вахун сапаралъ инзе кколев чи. Унеб мехалъ чан чи, чан нухалъ кьижун ккарав? Кьижун кколаро нилъ цохӀонигиял. Кьижун ккани нилъее сапарги бочӀула, сапаралъул букӀараб мурадги бочӀула. Ле, диналъул вацал, гьеб сапар, гьеб дуниялалъул иш гӀанги кӀвар гьечӀого тезе бегьилищ нилъеца как, рогьалил как? Жинда цӀар абулеб эбелал какилан абун. Гьеб сапаралъ вахъине щай кьижун кколарев? Гьанив щай кьижун кколев? Щайгурелъул кӀвар гьечӀого нилъер диналъул. Нилъеца нилъеего ракӀал парахалъизе гӀузраби рачунел руго. Дица будуники лъун букӀана, кьижун кканаха. Цинги кьижун ккараб мехалъ, кӀочон тун гьабураб мехалъ, хӀалица гьабураб мехалъ, гьачӀого гьабураб мехалъ Аллагь тӀасалъугьуна абурал жалаз нилъеца нилъего гӀузраби рачунел руго. Нилъеца нилъего оправдание балагьулеб буго нилъеца. Гьеб жо мекъаб буго нилъер. Дол церехун рукӀарал салафу-салихӀиназул букӀараб гьиммат, кӀвар ахирисеб цо мисал бачун тела. ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, халифалъун вугеб заман. Гьаб букӀана гьижра гьабун хадуб 23-абилеб соналъ, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мажгиталда. ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, вачӀана какде, къаматги гьабуна, как базе цеве лъугьана ГӀумар, радияллагьу гӀангьу. Как бухьана гъос. Как бухьун, инчӀо гӀемер заман, Абу ЛуълуӀат абулев мажусияв вачӀинеги вачӀун гъос, чамалиго нухалъ тӀатӀала-тӀатӀала ГӀумарида, радияллагьу гӀангьу, нус кьабана. ГӀумар гӀодов ккана. Цере ругел асхӀабзабаз гъов бихьана, нахъисеб мухтар рукӀарал асхӀабзабазда щибниги бичӀчӀулеб жо букӀинчӀо, халатаб заманги гьоркьоб ун, ГӀумарил щибниги имамасул гьаракьги рагӀулеб гьечӀелъул цоял лъугьана субхӀаналлагь ахӀизе нахъасан. ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, рокъове восана гъов. Бица чвахулев вугев чи, бица вецӀцӀулев вугев чи. Лъавудаса ун вукӀана гъов. Гьанже лъавудего вачӀинчӀого муъминзабазул амир хвела хӀинкъун, асхӀабзабаз чанги жо батӀияб жо хӀалтӀизабуна гъов лъавуда вачӀинавизе. Гъов хӀинкъизавулев гӀадинаб хабар бицана, цинги ахӀдана, гьещтана, щиб жо гьабуниги гъов лъавуде вачӀинчӀо. Гьеб мехалъ аскӀов вачӀун цояв сахӀабияс абулеб буго: «Нужеца гьабулеб жо буго гӀададисеб жо. Нужеца ГӀумарие бищун ургъел цӀикӀкӀараб, бищунго ГӀумар хӀинкъизавулеб жо букӀана как. РачӀе гьесул гӀинзунибе какил бицине», – абун. Гьеб мехалъ гъоз абуна: «Я амирал муъминин, ас-сала, ас-сала», – абун. «Ле, муъминзабазул амир, как, какилан», – ахӀана гъосул гӀинзунибе. ГӀумар вигьана, лъавудасан вукӀарав чи. Вигьараб мехалъ, гъос цӀехана: «Как банищ жамагӀаталъ?» «Банин», – абуна гъосда. Гъоб букӀана уже рогьалил бакъги баккун хадуса заман. Гьеб мехалъ абуна ГӀумарица: «Диналъул жаниб, диналъул бутӀа гьечӀо какил кӀвар гьечӀев чиясейила», – абун. Хадуб ГӀумарица бица вецӀцӀулев чияс бана какие чурун как. Нилъеца лъикӀ пикру гьабе. Хвалда вугев ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, гъосие какил бугеб кӀваралъул. Цо гъолъул дагьабниги гъода релълъараб кӀвар нилъерги бугонани, нилъ какде рахъуна, валлагьи. Валлагьи, рахъуна нилъ киналго. ГьечӀого буго нилъер гъодинаб кӀвар. Гьалда къокълъун тела, цогиги сабабал рукӀана гьанир. Тавфикъ кьеги Аллагьас лъаралда гӀамал гьабизе, тавфикъ кьеги Аллагьас какде рахъине, гьес букӀун тун жамагӀаталде рачӀине. Доб Рамазаналъ букӀараб суратги жакъа тӀани хутӀун бугеб жоги ха, киса-кибего бугеб сурат буго гьаб. ЦохӀо нилъехъ гуро, Дагъистаналда киса-кибего бугеб сурат буго гьаб. ЦӀакъ ракӀ унтулеб буго гьеб кӀиялъул бугеб батӀалъи бихьараб заманалъ. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.